gandengannya dilepas karena posisinya sudah pas. Ini tekniknya, teknik cara melepas truk gandeng. Bob. Guys, cukup ini untuk tangganya ini. Saya ini tergandeng nomor 1. Ini gandengnya, ini kepalanya. Yang antri hari ini tanggal 29 April 2021. 2 ya, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hari ini ada 9 truk, 8 truk busuk, 1 truk gandeng. Ini merupakan hari yang terakhir sebelum liburan hari raya. Sebab di jalan ada larangan untuk mudik dan sekarang masih ada acara pengetatan sehingga mempersulit pengambilan blok kayu karet. Ini gandengnya sudah penuh gandengannya, jadi ini ditarik teman-teman. Nah, ini caranya. Pennya dipasang, bentar, ini ganjel-ganjelnya ini harus disingkirkan dulu. Yang gandengan yang belakang sudah ditutup dengan rapi, sudah penuh full dengan kayu lok karet. Ini ditarik untuk nantinya yang depan ini akan diisi.
karet gandengnya sudah terisi, baik yang di depan maupun yang di belakang. Ini akan disambung dengan gandengannya. Cara menggandengnya seperti ini teman-teman. Nah, terus terus op. Maju Pak, maju. Kurang kanan Didik. Op. Goyang. Mundur Pak, mundur dikit. Mundur. Op. Yo, mundur. Alam. Pelan Pak, pelan. Maju dikit. Maju Pak, maju dikit. Oh, gak bisa Pak. Maju. Nah. Op. Kunci sekarang.